Sai horas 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 baru dirajai. Horas maboro Batak mabo unang sesile bani ay boro Batak mabo nang di dia peho nang di luar nadao asa tu pasa sude marlas ni rohanaro sai dengan masat papisa ni ari sai horas ma diiring tuan ganu pari si mora mapukuk sai pukuk di lagi-lagi sai mora matutuhut horas jalan gabi Bolo boido baru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mang dai nangi mangara moti sasudena di roha maledongan nang di dia peho baru Batak mabo asa ia sasudena naro sai dengan ma sai horas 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 baru dirajai. Boro ni raja do diau, ola ni saut diau. Darong bena asing ay boro Batak do diau. Ay tumo baga peison, baga peisan ay holan hodo wasien boro ni tulang na isan. Ay begi Roma, macay uli boro ni raja ay koma. Macay baga do boro Batak, say horas ma. Tusu di boro ni raja asa posro ada bang dai nang lamangi dohin. Bolo boido baru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mang dai nangi mangara moti sasudena di roha maledongan nang di dia peho baru Batak mabo asa ia sasudena naro sai dengan ma sai horas horas baru dirajai. Takas beja musuhan, takas do jago bona, takas marboru raja, takas mahita mamora, manang ahp na masa, di tonga-tonga hita, molo marboru raja pos roha jala setia, hemada